Solo recuerda algo, jamás serás criticado por alguien que esté haciendo más que tú. Normalmente serás criticado por personas que no están haciendo absolutamente nada. ¿Por qué? Porque estas últimas tienen todo el tiempo del mundo, mientras que los que están haciendo están preocupados por seguir haciendo cosas buenas. Se llama Tecnespacio. Solo recuerda algo, jamás serás criticado por alguien que esté haciendo más que tú. Normalmente serás criticado por personas que no están haciendo absolutamente nada. ¿Por qué? Porque estas últimas tienen todo el tiempo del mundo, mientras que los que están haciendo están preocupados por seguir haciendo cosas buenas. Se llama Tecnespacio.